bwa kwa mutegeri ni withirite wina ntuku njega ningukugwata ugeni kiri nteto chietu cheru themwe na rua iri tariki 25 mweri-ini jwa mugwanja mwaka ni jwa 2023 nkureterete nteto kuma kaunti ya Nairobi, Tharaka Nithi na isigo bionthe via kaunti ya Meru. Hamwe na nteto iria nkureterete ni muthaka wa cukuru ya Kajiondo The Boys kwithirwa kwiririte kithakene nyuma ya cukuru kugoma utuku bwa gukira narua. Rutere rwa Azimio kuga bati tayari gweta na mbere na rwaria rwa bipartisan. Raila Odinga kuorota Rais Ruto akiuga ni aregire buru gwetika rais wa Tanzania uria wezete kubaigithania. Kamiti ya kuthuja makanisa gukinya ntere chia kathwana kuthurania maoni jakari na atongeria bandini. Mwonanire to mathithio ntuku ya narua ni Purity Richard na ningetwa MAUREEN KINYA na nteto chieto chiriambiriria thaiji. Cukuru ya nthaka ya Kajiondo thini tigie ingi wa kagita gati kumenyeka nyuma ya muritwa umwe kwithirwa kwiririte kithakene kimwe hakuhi na cukuru iu kuririkana aritwa ba cukuru ije baragomire utuku bwa gukira narua na nirio aritwa bamwe baramatukaga guchiebania na gasagasa ire irare iri kwambiriria gukujirwa cukuru neu. Atori ba cukuru ije ni bataririte kimako kiao bakioria arimu gutigaira ni bakumenyera aritwa ndere tigwanjarene chiao kenda kwebana na makarikata zaja Mati Mugambi katwambiririe na rugono rwa kieba na kiriga. Chaiterero kirirwa muthenya we munthe nyuma yo tugubura yo tugubwa mpagaga na nginya nkubania kiri cukuru ya nthaka ya Kajiondo thimbare chia maima kiri gicigo mbunge kia Maram. Muritwa uro kwirikana nwa form 1 kiri cukuru enu arethirwa tari moyo kathakani rutererwa barabara akuve na thoki ya kireani. Ni mwana wa cukuru Kajiondo thio kwirite au atukwerekana ketho mwana ni kurwa kana ukuthuga ni kurigwa gitinko na ni kurigeria sana yani gutwikite ati mujiari mwene mwana ude akethwe na kimako muno no ntubwa kurigana ni gutwika ati mwana ati accident ni strike ya cukuru. Aciari atori na nkinya kurukina njira baraba gwikinyitie kwibonera bakigwataga nthia ciao ikimako kumania nonto bobo. Mwana wakwa mbira na ba strike cukuru na boni ndi baraumite class ni kabala thomithagua bakuma class ni baigwa ndi master ni alathithitie mucemanio na bau bangi kuma ugu bobi baumite class no kabala igirwe mbuyambiria kuigwa kuma uri sasa jambiria kuringwa eguru tukineja twejete niro nkwithira gibicanga mwana kwirite njirani kithakani utuku na riu alakuja gutukuri alakuja gitumi nimbi kiu nikio kira kiuria giakwa mwana riria nenkerwa mwarimu ni abati kujukia jukumu kumenyera mwana bakalanagiria na mwana taula twalanagiriria na mwana muji barauga Nteto eno ebatiri kuruthwo thuthuria kira kiarire mwana uju na tigogu kumenya kira kiraukitie mpagaga kiri cukuru enu. Kwino batu ucungucio wa kawaida wa umba na ukweli nikenda kia mwana withingatike na nikenda na mujiari wengu agwate akirere yae no ntunululu muno ki mujiari atirimetwo ni mwana to wari kimba mujie kana kiuja mwana wari monsari na mwana wari cukuru na ithana nikagitaka kiri tuthiete na mwarimu akeja kuremwo ni mwana ni ete mujiari balanirie nawe nikenda cooperation ile ithwere in between mujiari mwana na mwarimu bakalaniria bakashuruisha mantu mala mariko malia mario ketho ni mama thuku bakamea bakarutho ata na ketho ni mamega akagita atia mwana ni abati kuthikiriria kinya ni mwarimu tekabati kuingiriria. Nteto inu irakinywa kirore kamanda wa polisi kaunti ya Tharaka Nithi twesa kiazngeno na njire ya thimu. And several students who had believed most of the students went to their rural homes or anything. But unfortunately this morning we are informed of one who had passed away around Keria.
Kiriani, not Kiria. Kiriani. So the body has been picked. And the suspect immediately may have fallen down on the hard surface, on the concrete, and injured himself. However, the body has been removed to the Chuka mortuary. Postmortem will confirm the cause of death. Yes. Chukuria kajiondo thiye tigetwa ingetwa ya mwanka kwa kagita atakumenyekana. Mana aritwa ba chukuru nu baragwatangira kwinuka bobo ikuringana na murugamiri kithomo ndeni ya Eastern Region 12 Friendly Kiro uraugire ati kwenda kwariria Nteto enu mbere ya kamera. Ino ichukuru ya nthaka ya kajiondo thiye rereketie kwingwa mwanka kagita gatakumenyekana. Bobo inyuma ya aritwa bachukuru no gukia mpaga gotugo gukire munde no mo wachia gutotoro ara kuringana na murugamiri wa kithomo wa Eastern Region 12 Friendly Kiro no abathiete na mbere kurutho thunduria gutigira ba kumenya kira gikuria chukuru eno. Kiripotera Weru TV kuma gicigo mbunge kya Mara mbitagwa Mateni Mogambi. Ngwataniro ya Kenya Kwanza ni tumirite ati bo bari tayari gwita na mbere na rwaria rwa bipartisan mbere ya kamiti ya athuri gutegera mateta ja Azimio bakiuria barutererwa Azimio gwitikiria gukara nthi hamwe na buu na bwatongeria bakuma rutererwa Azimio batongeretwe ni mubunge wararienda ni baugite Azimio etena weru bwo gwita na mbere na rwaria ruru bobwizite onde Azimio batumiritie kurungika maandamano ja ntuku ya rojo ere njira ya gutea na kuririkana baria batete utoro bwa ukumania na kiria bakuga ni borithi gutumira inya nkurukia kithimi kagitene ka maandamano. Boniface Mongera niwe uri na ripoti iji. Na bwabunge bakamite ngwataniro bipartisan ruterwa Kenya Kwanza batongeretu mukarigite obona gitonga murugara kwa ringi ibashumiritie kaire mubunge murugara na kema bawe bashokere tena ntumiriki ruterwa Azimio arabo baromba bashokere bendere ya roaria. Dr. Tiendo Amolo will have to show leadership to that side so that he is able to call order upon them and bring them to the talking table, because again we repeat, we have always been ready, we are still ready and willing to continue with the talks. Na njere Imwe ukushirutero Azimio kenda bethro beshokera roaliene rutero Kenya Kwanza baru babo tayari kudro bakeri Nteto janki ya ABC iria baregete kwariria ukanyumene mnaku agishokero shijirire mubungo ishobunge kerariendo tienda molo na atitaniria miarioje murugara na kuabo cheshe bicho patitayari kushokera roaliene. If I am remandated to re-engage, I will then say so. Until then, I haven't. But the reasons why we suspended the talks, in my opinion, are still sustained. To kiongere kureja unajo jange jatina mikireka na nkanja jereme Nteto TV watiritie kumbatiriam ne ate marito jabaria badongo nerwe na kumba na kona tonyo commission ya ABC jeri kudo jakirito korwa onto buroka likana Nteto eretete karo katika bunge Azimio baikundiki bipartisan arabenda kunenkero kanya kino bakodro bagita moni ukoni baba batere kudurwa. If you recollect very well, we had not vacated the issue on IEBC. We had said it was to be agenda number 1. It had not been discussed, and the selection panel was at liberty to proceed. We agreed as a team to stop the process of recruitment of IEBC commissioners. We also agreed to address the IEBC and ask them to preserve the servers as we continue with the talks. We did the letters, I signed my part, sent them to our colleagues. They have never signed to date. Riri nario atirigitari ambere akema baroterwa Kenya Kwanza kwedro beshumiria na kuthitha baroterwa Azimio bashokererwa lena kenomba kwedro bakenderia arabaroterwa Azimio baugagam berenchawa na bashokera ndwarire bakona shitoro shikiarirwa shiakinyiro breaks. Isn't it contradictory? If when we are meeting and we want to talk about reconstitution of IEBC, then you say we cannot stop the process, we cannot stop the panel because there's a law that enables them. If you believe that that law is sufficient, then why call for talks? We are happy that
Possibly when they suspended, they were actually going back to the streets. But we are also saying we are happy they called off those particular demonstrations to show that they must be prepared to give dialogue a chance. Hii maandamano ni ya Wakenya. Hii maandamano ni ya Wakenya wote kwa sababu wako na shida na hizo shida wameeleza. Na nonto ntukwerojo gotina maandamano azime bakethro bethithia mishemoni okuborera baraborera polisi kireko na shonde chandegoro ara kumera gwetira na mbere athingati bazime bakethro bethikira ondinga imwerekera jeko akethro agita note nkarari ntakororere katikati kantere isho ejere ikethro ithirwa ikanya na kona ndi kugatire kumira ja gweta na mbere imatombigerwa na methombonera kona nethro nene baba kethro bebothia kyothe kenda ikundi kikendelea ngwiciao nkiripotera Ntoshero TV kumaje karone bya bunge kengina ngine kinene kya mfusho Nairobi mbita Boniface Mongera. Nawe Raila Odinga norotete Rais William Ruto akiugane aregire taka gwitika Rais wa nthiguru ya Tanzania Samia Suluhu uria wairitaniritie gutongeria rwaria rwa thiri gatigati kabo. Raila ariuga Rais Ruto ekire Rais Suluhu ntuku ijiri amweterete na arega guchumiria untu buria kuga ni mbiche nthuku kagitene ukau. Nawe Minister wa Karĩabwandene Professor Kithure Kindiki na inyiritie gute maandamano bagetikiria jeta na mbere nthigurune ya Kenya akimeneria rutere rwa Azimio ni kiria kuga noka bakwathurana Kenya na siasa cia ndurijo. Members of the fourth estate. Akiaria na ndiki ba Nteto mutongeria wa ngwataniro ya Azimio Raila Odinga ni aririte maandamano jara jethiritwe zagita na mbere ntere mwanya cia Kenya haria ugite gitumi kimwe rwaria rwa bipartisan rwaremire ni untu akamiti ba Kenya kwanza batonoraga magita kwa magita. As soon as the temperatures come down, it was business as usual. They set up a team and eventually they withdrew. Those members of that team were not available. Each time our people assembled, they would say most of their members are out of the country, they cannot raise a quorum. In that they were not serious at all. Raila Nkroki na umburete ate Kinya egeria ria Rais wa Tanzania Samia Suluhu kwaranira na Rais Ruto iri atirire iga na etera ntuku izire ende rwaria rotakarika. The president from Tanzania came here 2 weeks ago at the invitation of President Ruto to mediate, and she was kept waiting, not from our side. We were available, but the other side was not available. She spent 2 nights here, and it was all in vain. Other people have tried. Right now I know that other people are also trying, but he's the one who's resisting. So he basically knows what he wants. Nongerete we na iritanirite kirirwaria gatigati kao. I myself have said I'm ready to sit with other people to discuss these issues. He is actually pretending, is living in delusion that we don't have a crisis. But we have a serious crisis that requires patriotism to resolve. And we are ready ourselves. Kagitene ukau nawe Minister wa Karĩabwandene Professor Kithure Kindiki na tariritie uthukangia buria buretetwe ni maandamano ja hamwe na kinya ugwati bwa KINYA. Wiki 2 zilizopita tuliambia maafisa wetu, ebu ngojeni kwanza tuone kama hao watu wanaweza fanya maandamano ya amani. Tukangojea kama masaa 2 kutoka asubuhi saa 2, saa 4, saa 5. Katika hiyo masaa 3 ile uharibifu ilikuwa imefanyika Kenya hii ilikuwa ya ajabu. Barabara ambayo imejengwa na kodi ya Wakenya ikaharibiwa. Supermarkets za watu zikaharibiwa. Watoto wetu wakanajisiwa. Wengine wakadungwa na visu. Tukaokoa ile tuliweza kuokoa. Last week wakafanya ingine kama hiyo. Sababu wakasema tutarudi tena. Tukawaambia msikuje.
Wakati wamejaribu last week wakasema kwanza tunakuja siku 3. Wakati wanakuja kuanza hiyo kisirani saa 11 wakakuta tulikuja saa 7 ya usiku. Tunawangojea. Na ndikindiki na ugite kabakairi gute muntu uria ukangaratania thiri kiria Kenya. Lakini nataka ijulikane, hii Kenya hii hatutakubali mtu yeyote kujificha kwa siasa, kwa kabila, kwa dini, kuvuruga amani ya wananchi. We will not accept. Shule wamefungua kuanzia Kasiela, Sinoni mali ulikuwa. Nkiama ya gutetera kioto kio muntu ni URETERI rwangirwa kunga mauri mathithia jabori thiniru aipwa kuthithia na mpwe gukinyaniria uchunkuni bwa mitugo ya bamwe baborithi kagitene maandamano jara jethiritwe za kibanganwa ni Azimio kuririkana bamwe ba maabisa baborithi ni bethiritwe bagitumira inyankurukia kithimi gutanganira na baria barethiritwe bakiandamana untu bura ni giutate na katiba na kioto kia umuntu mwankira nandi antonkurukia 20 ne bakwirikana guta utoro kire maandamano ni untu bwa borithi gutumira inyankurukia kithimi. Anthony Kathenya niwe uri na Nteto eji. Ntukuinya kijitu kitere inyume maandamano mangu atenere Azimio kudithikaga ntukuithia tukithingatanio nkia manene ya gutetera kioto kia mwingi. Kenya National Commission of Human Rights ni umelitie kumenelia mekale kamala matemega na malama ni kanithima kiuma kibolisi kire maandamano mama. Vile nchi yetu inaendelea haitufurahishi. Tumeona haki za binadamu zikidhulumiwa na pia rule of law ni kama inapitiwa nyuma. Kulingana na nkiameno nebakinyirito ni mekale kama temega elemo bolisi kugeratia gaskeria na balaba kodhoma sukuru amwena kulaba kulala bolisi kudhangi kianto balaba kuandamana bakibaliaga amwena bamwe kuringangwa risasi. Nkiameno ikiuga kama mani mauntu malega neto na moni katiba na matibate ile kudidika kwa kagitagaka. Tumepata report za dhulma na zenye zimetendewa na maaskari wa polisi. Tumepata ya kwamba kuna mahali wameweza tupa tear gas kwenye mashule na nyumba za watu, na hii inadhuluma hata watoto wenye wanaishi kwenye hizo nyumba na watoto wenye wako shule. Hii tunaona ni mbaya sana, manake hao watoto kweli sidhani wako na hatia wakati wanapata hiyo tear gas. Pia tumeona kwenye mitambo mbalimbali askari wakipiga wananchi, hata mwananchi mwenye asha surrender hapigani nao, anapigwa kama nyoka, na hiyo tumeona si nzuri sana. Kagitaka nkiameno ni menelite mutongola nditangojia mwingi nontoba gutekiria nditangojia Kenya balaba kwateto kimandamano mama Azimio gukinywa kotini nyume ya madha mala madenkileto ni katiba. Katiba inasema ya kwamba mtu akishikwa inatakana afikishwe mahakamani within 24 hours, lakini tumeona hivi karibuni watu wanashikwa hawaletwi kotini, wanaletwa kotini baada ya hiyo saa, na ofisa ya mashtaka pia ya DPP pia inakubali tu haya mashtaka na hao wanapelekwa kotini. Hii yote tunasema ni nyuma ya katiba yetu, na si haki kwa wale wanatendewa hivyo, na tunataka kuona marekebisho, manake kila mtu ana haki ya fair trial wakati wote. Nkiameno ni ditena mbele na kule gitengo gya Sonkoni kero rutingo gwa polisi takewa epoa kudhidio Sonkoni bwakyo kire mekare kamama na kwendekile matagare make wadho kile maabisa mabolisi balabadite kinyume na wadho. Pia tunaomba tume ya IPOA ifanye uchunguzi kwa njia ya haraka na halali ili wale wanapatikana na hatia waweze kujibu mashtaka haya. Kuma mji munene Nairobi, Beta Anthony Rangi wa Kathenya.
Mutari wa ngabana Kawera Kiremantu zegie mbeta Gideon Kimathi norite Njuri ya Kiberi na yakakobia na ndegochwa uria bombekia gutetheria kaunti ya Meru gukura nyuma ya koti kurikithia atetenguge ya seneta kuthuja uritinguge bwa thirikari cia matura. Kimathi na norite seneta Kathuri Murungi guchumia gukuberia Meru mbeta ni untu niwe ukethirwa akaririte gite kia gutongeria kamiti ya witi na mbere kiri kaunti. Muthuri Muriuki na Nteto Nkuruki. Wathubura mbunge ya seneti yandikithe wathubura bugaga ati no mwanga seneta onthe acoke gikaunti ira umite na gutigirira na kuunda kamiti ya witi na mbere kamiti ira seneta ketharungamirite na ngavatharitho munini wawe. Wathubura na ndi bonete ndingo ni nyuma koti nene ya Supreme kwithwerekene na kugo ntububutumba kugwa no mbunge cia kaunti ni cio ibiri kwithwa ikithunja thirikari cia kaunti. Iturarigagwo ni ate senators na tukiera wa vuruvuru nkijani nkiera wa ngugia senate nembi kikatiba karigwa na taba kuga ati tuthithie bond kire development bond yu wekire the senator ari chairman wa development board, then county governor ari deputy wa senator kutuomba kwithira ori senator then weja ku chair committee ya maendeleo executive kuma una ndio choka weja ku oversight the same ngugire igaitwa ni kamiti ira ugo guchite na arua Supreme Court igwita uge bwayo na yetikaniria na wa Kenya na batura turauga ati mbondi jayuga ikeja kuringithania atongeria mitwe gaikeja kuthukia maendeleo kiri county na mbondi jayu itibati kwithira yo kikatiba ya Kenya ya 2010 ira tugutumira nandi na kuringana Gideon Kimathi mweja nikirira kingavana mwekora mwangaza agwidegera ikabata ne muntu ethwa gitangugira thurirwe kutene makania petition yu ira Supreme Court ne yakerenda kwa amend katiba nonto ituije the executive hand wa county ne county governor nonto no nenkeri mandaraka ja executive arm of government ne all legislature kanenkero county assembly na oversight neo at the senate level kanenkero senator kenda members ba county assembly na obathithia oversight at the county level. Oversight era tukwariria ne oversight objective ti pedestrian oversight jererera kwa Meru tura prepare kwa tukira kwa Meru yangambeshe chieteri chi oversight mbuga sheria ne oyingi bareterete ija kenda bekira mbeshe chi oversight na ndibe ya kuthithia shandu cabinet ne corona thirikari na thirikari ya ruaneo ure gumiaga ni mwananchi na nali kuringana Kimathi kira ikabata ni senator Meru ethage kwege maguru na gutigira mirandi mingi na mbeshe nyingi chikuja nene county nikenda witi na mbere bonekana Nkuruki ringa muru guru na mbeshe chieje mashinani cheja mashinani nandi tukara area oversight ire uthithio ne county assembly na other organs into bibinge mono bire aja uju otherwise munge jore jake na ikionda ugende on record mbugete mantu ya tukuendelea kwa entertain kirejo cha kaumiza county na tutenda ya umiza county yetu Meru ama happy no tunarua we can no tuge comfortably Nteto ile irera kwa chia Kobia chia Kibere chia Kabuyu mbuga narua ntuku Nteto ichi onthe ikuthirira na ara senate no tunande omuntu abatu kwitanguge yo county governor alitenguge yawe na county executive yawe county assembly yetu ya Meru baitenguge yao ya oversight at the county level niwe senator alitenguge yawe at the oversight at the national level kuma una ande twinde let us meet at the point of service ke mwananchi wa Meru. Nkiripotera Weru TV Muthuri Muriuki Eta nambere na kurumira Nteto chietu nchokerete nyuma ya kagita gati kuraja na Nteto Nkuruki. Lisha Milk ni iria rietu kuma Meru rithondeketwo ni ataramu ba kuma gwetu Meru Highlands Dairy. Iria rietu ra Lisha ni riri thongi na no urinyo kugita nyonta kurugira njeku chai bugakenera bure amwe na muno riri na rigu enjaga mwirine. Iria riri Lisha ni iria ria gukara ntuku 90 na kuguti kumaka kinya wagura riringi na ndiruga chai na iria ria Lisha Milk igo mwanya gura iria ria Lisha riri na nkuma ndukene riri akwi nagwe wholesale kana retail supermarket mwanya na magurija gukenia mukojo waku. Lisha Milk, chaguo letu, afya yetu.
Sherekea nasi mwezi huu. Channel bomba, sinema na vipindi vya kusisimua, burudani kamili kwa familia nzima. That's why I love this stuff. Sherekea nasi upate nafasi ya kushinda zawadi kila wiki kuanzia 55-inch TVs, fridge na pikipiki. Treat familia na ununue StarTimes decoder madukani kwetu na kwa wauzaji wetu nchi nzima. Lipia subscription yako upate nafasi ya kushinda zawadi kemkem kwenye draw za kila wiki. It's the best. Kutoka kwa familia yetu hadi yako. Asante kwa kutukaribisha nyumbani kwenyu. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Yetu sako irina nkuma enjaga kiri aritani aritingo gibonda bathirikari na kinya kambuni ira turi na MOU nabo ya gutigira bakugarura utoro bwaku gukurukira super mapato loan. Kuma enjaga ni ati utetwa garanta, utetwa shares na no uri runuru na miaka 8 na interest ya 1% reducing balance. Kuona utungata bwa super mapato loan kana bunge turiongera branch yetu irere yakwe nagwe kana waranire natu gukurukira namba yetu ya thimu 0711038000 kana info@yetusako.co.ke kana www.yetusako.co.ke. Yetu Sako, your success, our pride. Logo chwa sibitari reo mba kuirigira mathaa jonthe ntuku chionthe. Consolata Hospital Gitoro irani NHIF accredited na iri barabara ya Meru makutano kilomita moku Makirethiristias Hotel iri aja ni ontu bwaku. Ituwezanaga inpatient na outpatient services. Turi na aritani ba kiwango kia guru na ituwezanaga motungata kathomba ja MCH, maternity, lab, pharmacy, ultrasound theater, consultation, care of the elderly and the terminally ill services na ingien kuruki. Turi na clinics mwanya za diabetic, hypertension, medical na surgical clinics. Itugutikiria NHIF, Linda Mama, CIC, MAKL, Edu Afya na FFS insurances. Kugwata Nteto nkuruki, turingire thimu ukurukira 0720 562 882 kana 0726 281 264. Consolata Hospital Gitoro. We console God's people by providing affordable and quality services to all. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Ngoko gwatogene orengi kiri Nteto chietu cheruthe mwenge chokera na Nteto nkurukia biashara baria baringaga biashara nterechia thachuma kauntine ya Tharaka Nithi ne borite mabisa bwa ukaria gotiga kuna mbaene chiao na kujukia nchobi chiao iria bakwendia betekiritwe ni watho batongeretwe ni Albert Gitari bosi ne bakurota mabisa baba amona kinya askari bakaunti baria bakuga ni bakubetithia thara enene ibakuromba na ndinga bana muthomi njoki gutonyera kubebania na kinyamara kiria bagukurukira. Mate Mugambi katumenyithie chio. Baba na kiama bairabu bira byingirwe ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi bare runguru wa mwaburi umwe na rietwa thachuma bagito maganto mwakiringa vana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njoki. Mwina vinya muno ndakasi yakwa cia thachuma mbahonas cia kurwa na ntomariku mato jogotha lakini tio tutema muntu uria kuthungira kirabu kia muntu akathia kabunjia agakua indo cionthe unu ni mwei na ningwenda mwitegeria bu na ningwenda mumunga mukono gutikagite muntu ukathungira kirabu kia muntu kuthia gukua indo ku muntu unu nworibetetie namba twe nathia ritangwe batongoretwe imukaririgite wao Albert Gitari boss baugite thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi ko baunangira irabu byao na nkinya gukamata nchobi ciao na mabetia maria aruthite wegwa kirabu kiawe gitatuika approved no wisi kiria giatumamba na thiathitangwe teterere lakini te polisi kana tumuntu tutu kanjo niyo ni teta tumuntu mbijone to mekora
twa muthomi Njoki kuthongera kirabu kia muntu niyo ndeta chairman wa Thasuma nenkothura Nthaka ikaigwa ira nyuma yakwa twagwa muntu burari akubunjirwa kirabu tuthongera ku tuthie tuthongera kirabu kiu tumenya ni indo yambatwa tumenya ni kanjo tuthongera gwa kanjo andu mauma kanjo taka mari na binya gutukira kuringana na kiama baba mwene kirabu no bateri kugwatwa na nkinya kuthitangwa na meja monthe marakethirwa ruthite indi tinto bianduka ciao kwinyangua na nkinya gukamatwa magacha makathongera kuu kirabuni giaku nkijagia mara mari na leseni cinontu amatha makaringa thimo ngari igacha makagwatwa kiriro kiu twina kio nkija kio muthomi mbere mari kakwatuikire kuri security kukira polisi ira icaga kugwata muntu uri na mabitia komoni mani no atuike nwe ukagwataga muntu uri unge na mabitia amwe nabo bo bathaithite ngavana Muthomi Njoki kubetigiria kuruta wira inu ciao cia irabu atawithire indi kuringana na mawatho make marakaomba kwithirwa akibanenkera majeru ni muthomi igwa kiao gia antu mamonthe ukona ciongo ino iria mari na thina kumarira wa mabingire irabu matiricaga na matinya makuri mangi maragwire na njirani turathire kumocha igoro nuntu ayura haya mangi mari na stress Mr. Muthomi ciana ni irengirwe cukuru na muntu uyu anenkerirwe roni thuru kirabu kiu kiawe twakuboya na gitio igwa kiriro gietu igwa kiriro kia baginu atwana otogu twegumageria na mathena tariki 8 mweri wa 8 mwaka muthiru twigwire kiao uturugurire biashara jietu nontu ni jio turinjaga tutije twana twetu turiuma cukuru tuthiko tutije twana twetu turiuma cukuru twikare atia tutije toto tonge twena tutugwete Muthomi wa Njoki tukathia atia tutekuthwira metho kiripotera Weru TV kuma gicigo mbunge kia Mara mbitagwa Mateni Mogambi Akariba kiajiri na kanunka kuma Ntere cha Tharaka South ni bakuromba thirikari ya kaunti kubenjira ithima kenda bomba kukabanira na thina ya roji iria gwakagita etwikite mpanga kiribo bariuga bethagirwa bagita ngendo indaja kenda gukinyira muro juria niko kaumoka ogonka karuji muro juria bakwathira magita kwa magita ni jwethagirwa juri ugwatine bwa kunyara kana kuwa kagitene kathano na ndiba kenda utethio bwa gutura Paul Kabithe naranirite na Karibaba na tutumira rugonuru na Kariba ntora chekereria kiajero gutuka mwanka bwa kanunka wa dini ya Nkondi Tharaka South Sub County para hapa thereti baithirite baikurukira kinyamara kirene nontuba ukabangendo ina ya kuthiguswa roje muroni wa thanantu wala ndathi atoe Kenya na itiburuke thimani mtu atakuonwa no ndaruta na ndio gunogire ndarigana ntithietie oko ndiete kuraya muno ba kiuga baukuraga ithima mironi ya migomba ni kingo bona toito gutumira micini yao muno kirindithie ciao mbete kwenja kithima gege tukithina muno tukinja wakira nyuma ya ntugo ciere tigo tukara kuthingatania kwenja kithima gito tiona roye no aga wetu tutiona roye tuthia kilomita ndamo tuthio chwa roye watu bakanunka itwathinire ikathimaka tukura ithima nkurukia 10 watu ingena roya tukarwithira bataiye kana kwina Nkondi ya muthanga baiye Nkondi no gwera ya cheoni kwa bamenye Nkondi ile kuya thine mbe itare ginya batutanda ginya gento yegweto tampempe na gatwanda mwere na ndengo na ndoroko hakuna kitu kingine kwa wele Muthomi tafadhali tulaithiria na gweto bai arende bauritie gavana Njoki gutigira na kubenjira ithima bia roje Ntere ino ni kingo baomba kuthire kinyamara kira baithirite bayukurukagira Ntere ino wakagita Muthomi Njoki okaya kwetho no atwerire kijani Tharaka Nithi County kunthe bantu eraruma Njoki ito twegerwe kiao kanunka na thonjo twebachinderi roje turetere roje Muthomi Njoki twegerwe kiao baba twirire rwero ko Njoki na aga wetu iruga Njoki kanunka wa twira okaya
okaya rito na tukuri chithie to kinya no yoka to chiata ne nkabo tore kithima kaire akanunka okoria muthomi wa Njoki babura gwatwerio gatotorera roye toririkane miagwenda gucoka rwindano ntobantu bakanunka nkiripotera Weru TV kumantereche Tharaka Bitu Paul ogwa kabithe Akoroba Njuri Ncheke ni bezete amwe na kweruya garo yao ire izekene mono tangongo itumbi na ire irintereche akilalai na njira ya kumeaka kinande bariuga bobo kabatetheria gwika bwega maratasi jao jabata na kinya kwithirwa kuri na ntwaega are akari bara bezete kuthikirwa magamba bakomba gukara guti na minoga nandi ne bakuromba Meru na kinya thirikari kubaringa njekini kenda bomba gukinyaniria mubango juju wao Dennis Mugendi naranirite nabo Aja ni garune ya kuruba Njuri Ncheke ya ngongo itumbi ntule ni akirara iwandi ni amawa igembe South na kulingana na ontule bwa Meru kumathusi mwankanto nyiri ni ati kumantangi namba 4 Njuri Ncheke ni kanju ya gitumi mono kiri mutulire jwa Meru kiama gya kuthikiria na kuthiria magamba jakali na njira ya yota utauna ndi na ni kanju kinya ijikene na kweyo manya ni thirikari ya nthiguru ya Kenya garuiji ya ngongo itumbi iri imwe iria akari kumamia na yonde igembe bakinyaga na kuleta magamba jao akuruna bo baligamba na kuanya bo bali no batubu nene aria ni kujuri mwako jujo kinandi jo maiga bagwaka tonto are batwire kugambia ni kanyomba kanini kamba watina webero na niba kuromba atongeria na akari gusiumeria baba tetherie gwaka kenda baba tungatira gutina thina batu tore a nyumba ya Njuri ya ngongo itumbi tore ana rueje ne akruba batura kwabira anto na thai batu tore anonto bakwenda kuromba utethio bo tutethia nikenda tumba kuyuria nyumba yetu tumiakite tukaigwa tukinwa ni bibi utuma turomba achore betu bothe na atongoria betu twamba mamba mainge ari twamba atwambaira antu bonthe gutambo karante otwanira twaiya iriwa uremo ikuria kuona ntu ikunini twone ndi batwe itwake nyumbe ithire ina yo karante ni antu ithe kwina podium ithe kwina room imwe thire store ingi ofisi na kinya biorobio ithe nyumba monda nire kaomba kwa komondeta yo yonthe na wika file cietu nontu kuma twatwire Njuri nere cietu ira tweka cia tureta ira thina muno nontu temea wika na nyumba cia Njuri nontu itena security tweka kwantu ikaurira nao ku siraini ete uchenja nike kubwithira mubwithirio kichasa nikenda yumba gutetheria generation irekeya nontu orende itumarite nyumba ira twatura cia kaone baba betu cia thanja na cia mathare tona rendi twagirite tubwithi nyumba itumba kuthira irana betu bakenya bakebesobanirite na bakaribu wega so kienkatho nontu batongeria betu ibethirite batu supportete muno wasies mitheka lentore no mwe wejire na twanjiria nwe safari na kuitumurikania oringi wora twanjiria safari tariki 29 twina arambia kuthiria nyumba ii nontu no mwe wa supportere kathuri murungi twari nwe ao ibejire bonde na kuura beyare ndi itarira kenda tumba otethia mongo yetu yo Meru inkuromba tu ibasiumerie nikenda tumba kuthiria nyumba ii achore betu bothe na atongoria betu gavana betu bakuru ba Munya ba Kiraitu na gavana uratwinwe thai mwendwa wetu Kawira na ayumbe bonde akuba Meru nontu utethio bwa bwithara buria ibotethia wananchi. Dennis Mugendi, Weru TV, garuni ya kuruba Njuri Ncheke ya ngongo itumbi kirara iwandi ni amaua igembe South County ya Meru.
ACC wa Kengo nekete muchemanio jwa ukaria na kariba ntere ukenda kwariria uria bombekia kunyia makarika ja wagagia akiaria ACC ojo na ugete nandi bari na marietwa ja bare bagwitonyithania na winyangia akiuga ntukuite kuraja bagatirimana na musumeno jwa watho nkurukini aritete mukana kiri antu arume bare bakwinyangia kiwendo anabare akiuria achiari baekoro kumenyera kwa kwe anabao bari kwaria kuhusu ana no ntoni inde na wakwa mwe watero imanto ya tapni wa bwana asifiwe na ndaibwa murimo mno ndemo cia lakini ndase borambo bawieta ate awitethia no ntotraria Nteto cia to itoke no gareko ntawanya nene ibaije na ncho biru ero cionze na itona nyaba kija kugwatana na ba mtu agwatwa ba kumaru bakauga bakona nsobi bakarira ndene batra baeta na ibakumana nsobi ere ende nyato leto mtu akwero akonania urionania wonania urataua ngani ombere nsobi arere na no nkunyamire urere muchemanio gwa kuraithiria mantu megie mathina ma makurumira akariba ntura ya matirine wamwe na ntura achiakube ntura iri kwirikana china mantu mathuku muno matemete kinya ana baremo ikuthoma mamwe mamo makigwetekana ate imantu megie unywi bwa nchobi ndegi gwatho wamwe no tumiri ibo bangi ontubura kariba kuga ate anene eba ukaria ibo baithagiro bakiregeria aruriki nabo atongeria baba batongoretwe ni ACC igwa Kiengo twe Naomi Kamari wamwe na kinya murungamiri wa mantu megie CDF obisini ya Gembe Central baugite no mwanka anto bathinambe na kuwatanira kurikithia onto bwegia kutigira mwana wa ruhu hali na uturo bwega kinyazi ari veto bamwe ibo support bangi kwi mwana no ture thana ndite bangi ruone ron kituka hiyo ruone romuzie amumwankare ngenje no nago na bangi mwanke ne uwe mugombone no ndo atari bodi wa bangi yarego kumalizia watu nture nipotikirie bangi nithe ye party maisha yetu ya mheshimiwa ndani ile manto bangi kwa mtu mmoja kukona wa uwe danda tu milioni si yake komi corona kile ana tu milioni zile mronao no ndo kile na corona mbi ala bonde bado tokea kweli atabaki kwa ni bana ndio ndio nataka kuomba nyinyi nyote mama kwa watoto mambo ya bangi tusaidieni tumalize mambo ya pombe tusaidieni tumalize mambo ya family break up ile inaletwa na pombe hiyo itapatikana kama tutamaliza hiyo vitu na kama hata mzee anavuta bangi nisikue nipe na jina yake sababu ya bangi ndio inamaliza hiyo familia mpende msipende materine lazima itainuka by fire by force na si eti sijatembea hapa materine hakuna kona sielewi hata wale majirani wote wako hapa ambao wanafanya biashara haramu tushawajua wahame na kama hawataki vita watokezee waende Kangeta kwa DCC sawa waende wainue mkono mantu makonenie na ngurano ochia kurio na kinya ana bare kwikirwa anda wewe mama uko pale umeona kazi imekuwa ngumu ya kulea mtoto umemtafutia mzee ujue tutafunga huyo bwana huyo msichana wako plus wewe sababu hiyo inaitwa ndoa ya mapema na kisheria ni hatia ndoa za mapema sikatai hata bibi 10 lakini kabla uoe itisha huyo mtoto birth certificate kama amefikisha chukua kalamu na karatasi fanya calculation ukiona amefikisha miaka 18 oa kama amebakisha siku 2 wachana na yeye tutamwalike dhamana kwa secondary ito msome dhimo na tukua muona dhimu mtandike mtandiko na atatubua maisha wacha nikuambie hiyo leo mwana na dhimo no mwana ngare andika wa on sale ibu wendia na tafadhali tumenyera na baba yetu ukiaweta ntore ningi community ingi kai kuoria na tutumba kuoria na baba yetu baita kuraya watoto lazima wasome sababu serikali ile pesa imetumia kuleta masomo ya bure hata kama kuna pesa kidogo inaitishwa shule ile gharama kubwa iliisha kwa hivyo hatuna ile excuse ya kusema pesa ya shule iko juu
lazima tupeleke watoto shule. Kumantere cha Materine Gembe Central, Beten Class, Chabari. Nkatho cha mwanya yogwe wa gwatakanya gakuna kwithira gwatanrite na bautwikire nteto chetu cheru themwe tana mbere na gukenera mibango ndene ya Weru TV thaa 3:30 ngachokera na nteto iji na ingi nkuruki. Rĩtwa ni MAUREEN Kinya, mwana neto Mathithi Purity Richard.